Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma arfa'as sifatil kamaliyah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi khassa man sya'a min ibadihi bil ma'athiril hikamiyah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, alladzi khassahullahu ta'ala bil kamalatil ubudiyah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illalladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Al-ayah. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para alim, para ulama, kong-langkong dâ' abâ' abdhina, Kyai Haji Ahmad Asyik, selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Anwar, bân dâ' abâ' abdhina, Kyai Haji Imam Ma'ruf, selaku pengasuh Pondok Pesantren Anwarul Islam, dâ' sadhâjâna para ustad, ustadzah, mulai tingkat RA, MI, MTS, MA, Madin Ula kalabân Madin Wusta. Moghâ-moghâ parjuwangan panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ parjuwangan sè paghi' ngèbâ dâ' kasejahteraan bân kabahagiaan panjhennengngan sadhâjâ è dhunnya kalabân akhèrat. Moghâ-moghâ parjuwangan sadhâjâ adhâddhiyâghina na' poto panjhennengngan sadhâjâ, na' poto sè bisa ngangkat dârâjhâddhâ panjhennengngan sadhâjâ dhunnya kalabân akhèrat. Bân dâ' sadhâjâna tokoh masyarakat Pringgondani, wa nakhussu dâ' salèrana kapala dhisa sè ècintai kalabân masarakatta, alhamdulillah, ghellâ' ka'dissa' sambutanna tello periode èngghi, Pak. Manabi bâdâ pa' periode, moghâ-moghâ berarti panjhennengngan nèka sangat ècintai kalabân ra'yatta. Èngghi ka'dinto Bapak èparèngè anu, parèngè napa? Aqua nè, alhamdulillah. Èngghi. Èngghi ka'dinto Bapak Abdul Malik, moghâ-moghâ èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiyah, bân lebbi manfaat dâ' masyarakat Pringgondani, khususnya bân dâ' keluarga na Aba Malik, bân dâ' salèra sè molja Kiai Samiran, kepala, Rais Suriah Bantur. Moghâ-moghâ beliau juga èlmona bisa mangalir dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, bân bisa dhâddhi èlmo sè manfaat barokah dâ' sadhâjâna para seppo, tokoh masyarakat Pringgondani, bân dâ' sadhâjâna wali murid, bân masyarakat sadhâjâ sè ampon ngadiri dâ' tempat ka'dinto, nyaksèyaghi pottra kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ghellâ' ampon prosesi wisuda, sampè' bâdâ sè terbaik, anèka sadhâjâna. Moghâ-moghâ dhâddhiyâghina kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tamba senneng, tamba senneng, bân na' poto kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ macellep neng dhunnya kalabân akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaulâ nyo'on ta' langkong dâ' Aba dan sadhâjâna tokoh masyarakat dinto, karna ampon èsadhiyâ'aghi nèka. Ta' langkong, ghi, cangkolang nèka. Ngghi. Polana mon ngadek agak ngetter bâdâ Aba nè. Para hadirin sè padâ molja, kaulâ neng tempat ka'dinto èngghi ta' apidatoa, èngghi ta' mau'idhah hasanah. Karna apa? Ta' pantes kaulâ. Kaulâ nèka termasuk katoronan ka'dinto. Èngghi ghi' ngodâ, ghellâ' ka'dissa' Kiai Haji, aduh. Cè' todus ghulâ ngghi. Ghi' ngodâ ghântengnga nèka ghi' koca' Kè Haji. Ngghi. Ngghi. Ghulâ ka'dinto coma berbagi pengalaman. Napa sè èbâca sareng abdhina, napa sè èpèrèng kalabân abdhina, napa sè pernah èalami abdhina. Pertama, ghulâ ka'dinto niat ata' carèta'a. Karna neng budi ghellâ' ghulâ maca molaè awal sampè' akhir nèka ayatta, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Ngghi. Para seppo sè èpamolja'aghi Allah. Napa sè abhidhâ'aghi ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kalabân makhluk, kalabân hèwan? Èngghi ka'dinto èsebbhuttaghi oleh sebagian ulama neng kitab Sulamul Munawwarah, neng èngghi ka'dinto tentang mantik, manossa nèka adalah hèwan natik, makhluk sè berpikir. Mèkkèr, akadhi napa ghulâ dhâggu' bisa adhâ'âr, akadhi napa na' poto ghulâ sareng panjhennengngan paghi' bisa dhâddhiyâghina na' poto sè majellep ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Anèka sala sèttong sè anandhâ'aghi ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka bhidhâ kalabân hèwan. Mènangka ka'dinto, Allah neng ayat è budi nèka ajhânjhiyaghi dâ' ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Napa jhânjhina? "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Dhâddhina, manabi ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka sabbhâr, ghighih, ajuwangngaghi na' poto kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sala sèttongnga èngghi èsabâ' neng tempat pendidikan, èngghi èsabâ' neng pondok pesantren, èngghi manabi ghi' kènè' èsabâ' neng TPQ, karna sè abhidhâ'aghi manossa sadhâjâ nèka kalabân èlmona. Nèka jhânjhina Allah. Manabi ghulâ sareng panjhennengngan nèka aghâdhuwâ èlmo, pastè Allah nèka ngangka' dârâjhâddhâ ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Payakin, Ma'. Payakin. Nah. Mènangka ka'dinto bâdâ sala sèttong carèta. Dhimèn nèka bâdâ asmana èbhuna nèka Sofiyah binti Abdul Malik. Samè kalabân kapala dhisa ka'dinto. Dhâddhina Abdul Malik molaè dhimèn nèka lakar orèng-orèng rajâ. Èngghi. Nah, dhâddhina bâdâ rajâ neng dinasti Amawi nèka Malik bin Marwan bâdâ. Kemudian Anas bin Abdul Malik bâdâ. Èngghi, anèka Sofiyah binti Abdul Malik. Nèka rèng binè' sè cè' bhâghussa. Ketika ngalahèrraghi ana'na ghi' kènè', rèng lakèna nèka atau rakana nèka sobung omor. Dhâddhina nèka ajuwang akadhi napa ana' sè ètètèpaghi kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka dhâddhiyâ ana' sè bhâghus. Nèka torè, terutama dâ' bu-èbu nèka, nèka ta' aghâdhuwi lakè, tapè bisa ngantarraghi ana' dhâddhi orèng sè molja, bahkan sampè' samangkèn kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ serrèng mèreng dâ' asmana nèka. Sofiyah binti Malik nèka bân malem nèka èngghi tahajjud. Lastarèna nèka nyèyapaghi ana'na nèka karna neng bâkto ka'dissa' neng Irak, anèka termasuk musim dingin, bân marè nèka ngella' aèng untuk ana'na malè jâgâ sobbhu, sebelum sobbhu tahajjud nèka ta' sengka. Bân arè nèka. Saèngghâna napa? Sofiyah nèka bânnè orèng sè soghi akadhi sampanjhennengngan sadhâjâ. Anèka orèng sè ta' andi', sè ta' aghâdhuwi. Dâ' samangkèna nèka maso' dalam kategori orèng sè narèma bantuan èngghi, Pak. Èngghi. Maso' dalam kategori orèng sè narèma bantuan. Karna napa? Karna orèng ta' andi'. Tapè Sofiyah nèka aghâdhuwi keyakinan manabi ana'na èsabâ' neng pendidikan, èghâtèyaghi oleh Sofiyah nèka pendidikan ana'na, maka bhâkal ana'na nèka bisa ngangkat dârâjhâddhâ Sofiyah nèka è dhunnya kalabân akhirat. Akhirnya napa? Akhirnya suatu saat Sofiyah nèka di samping adu'aaghi setiap malam ana'na nèka, kemudian setiap mangkat dâ' sakola èterraghi, kapan la ana'na nèka rajâ sakonè' omor 10 taon ampon hafal Al-Qur'an. Lastarèna nèka sareng Sofiyah nèka ètètèpaghi, ètoro' èsangowè 10 rotè kalabân bhuja untuk nyarè èlmo. Ca'èpon Safiyah, "Utlubul hadis." Wahai anakku, carilah ilmu hadis. "Fa inna safara fi talabil hadis hijratun ilallahil wahidil ahad." Karna napa ca'èpon Safiyah? Mon parjhâlânanna kakè rèya nyarè èlmo hadis, ajhâr dâ' èlmo hadis, anèka termasuk perjalanan menuju Allah. Akhèr neng parjhâlânan ca'èpon Safiyah, anèka èdina'aghi. Pottrana nèka ajhâlân jhâu, coma èsangowè 10 roti kalabân napa ghellâ'? Bhuja. Ngghi. Sanapa roti? 10, alhamdulillah, magu lapar panjhennengngan ghi' enga' ngghi. Masya Allah nèka ngghi. Èparèngè 10 roti kalabân bhuja. Pas adhâbu Safiyah dâ' ana'na nèka. Di samping ana'na nèka adhâbu, "Wahai anakku, engkau saya titipkan pada Allah. Wahai anakku, he tang ana', kakè bi' engko' rè ètitipaghina dâ' Allah. Karna napa saos sè ètitipaghina dâ' Allah ta' bhâkal èlang. Napa saos benda sè ètitipaghina dâ' Allah ta' bhâkal èlang. Dhâddhina kakè rè bi' engko' ètitipaghina dâ' Allah, karna napa saos sè ètitipaghina dâ' Allah bhâkal ta' kèra èlang." Akhirnya dengan ikhlas, Safiyah binti Abdul Malik nèka nitip ana'na kalabân doa dâ' Allah, "Ya Allah, saya titip anakku padamu. Engkau jaga, Engkau berikan dia perlindungan dalam mempelajari ilmu-ilmumu." Itu dititip, Pak. Lastaran ètitip, ana' ka'dissa' ajhâlân jhâu. Onèng sèra ana' nèka, kapan la rajâ, ana' nèka termasuk ulama sè dhâddhi sè ulama sè rajâ. Bânnè rajâ bhâdhânna nga' ghulâ, bhunten. Anèka èlmona rajâ. Kadhârân hebat. Sèra nèka, anèka namana Ahmad bin Hambal. Sala sèttong ulama sè ahli hadis, ahli fikih, sè murid terbaik ka Imam Syafi'i. Sampè' samangkèn, misalla, aliran-aliran fikih sè bâgâ neng Arab Saudi nèka afiliasina dâ' mazhab Hambali. Anèka sala sèttong pendirina mazhab Hambali. Mènangka kadhi ka'dinto, ta' coma Sofia, bâdâ jhughân ibuna Imam Malik, Aliyah binti Syarik. Anèka ghulâ carèta'aghi bu-ibu, karna kan èolataghi nèka palèng bânnya' bu-ibu ka'dinto. Èngghi. Karna dhâri sèttong makalah nèka, al-mar'atu imadul bilad. Karna rèng binè' nèka cangghâna naghârâ. Fa idza saluhat saluhal bilad. Manabi rèng binè' nèka bhâghus, maka naghârâ nèka dhâddhi bhâghus. Manabi rèng binè' nèka bhâghus, maka keluarga dhâddhi bhâghus. Insyaallah nèka. Bâdâ jhughân Aliyah binti Syarik. Anèka termasuk ibundana Imam Malik. Ha, nèka Pak Malik polè nèka, ngghi. Nèka molan ghellâ' kassa, beliau nèka nyo'on sapora terros. Dhâddhi bi' ghulâ èsambung polè. Nèka Imam Malik polè nèka. Imam Malik nèka termasuk orèng sè wara', guru terbaik ka Imam Syafi'i. Anèka, torè bu-ibu nèka ngghi pèrengngaghi sakonè'. Malar moghâ panjhennengngan bisa nganterraghi pottrana panjhennengngan dâ' tempat sè molja akadhiyâ. Ibuna Imam Malik Al-Aliyah binti Syarik sè bisa nganterraghi dâ' pottrana Imam Malik nèka. Ibuna Imam Malik nèka, manabi Imam Malik nèka mangkadhâ dâ' madrasah, manabi kanto misalla mangkadhâ dâ' sekolah, anèka èpersiapaghi dengan sebaik mungkin. Kalambhina èpersiapaghi terbaik, bânnè kapan dâteng dâri tegghâlân, "Ayo, Cong, sè mangkadhâ ngajhi, Cong, la mangkat, aodu è dissa'." Misal. Enten nèka èpersiapaghi dengan persiapan terbaik. Kemudian èpakayyaghi pakaian terbaik. Karena apa? Niat ngormadhi ghuru bân ilmu. Bâdâ ka'dinto akadhi nèka, manabi pottrana mangkat, kemudian nèka èparèngè dhâ'ârân terbaik, kemudian pakaianna terbaik, kemudian èberri' minyak wangi terbaik. Dhâddhina ghuru dâpa' kellas nèka senneng, Ma'. Kenapa? Asalaman, ro'om. Asalaman, buh, mè' bâu abu arè. Nah, nèka. Ngghi. Nèka bhâi la apa, ta' sami, ngghi. Dhâddhi Imam Malik nèka ibundana nèka. Dhâddhi kapan mangkat dâ' sekolah nèka, akadhiyâ orèng mangkat dâ' onjhângan kabinan. Kadhi napa mon onjhângan kabinan nèka? Kalambhi nèka enga' kèng tadâ' sè cocok sè ka lemari nèka. Ngghi, akaca, Ta' cocok, akaca. Mè' cocok, ghâdhâ lakar ta' ghântheng a' ghulâ nèka. Mon ghântheng sèttong la pagghun saè. Dhâddhi ibundana Imam Malik nèka, bân Imam Malik nèka mangkadhâ ngajhi, anèka èberri' pakaian terbaik. Pas ènasèhati. Anèka coba ghulâ sareng panjhennengngan biyasa'aghi nasèhat ana' ghulâ ketika mangkat sekolah. Napa sè nasèhatta ibundana Imam Malik? Ca'èpon, "Idzhab ila Rabi'ah." Wahai anakku, wis kakè la mangkat sekolah, ajhâr dâ' Imam Rabi'ah. Nah, "Ta'allamil adab qabla ilmihi." Ajhâri, perhatikan, tiru tata krama Imam Rabi'ah rèya sebelum kakè ajhâr dâ' èlmuna. Mangkana neng kitab Ta'lim Muta'allim èsebbhuttaghi nèka afdhalul ilmi ilmul hal. Palèng otamana èlmo nèka tata krama. Dhâddhi, nè' ulama-ulama dhimèn nèka akadhi napa ana'na nèka hormat dâ' ghuru, karna manabi orèng nèka hormat dâ' ghuru, èlmo nèka ghâmpang maso', Ma'. Ngghi. Manabi orèng nèka hormat dâ' ghuru, èlmo nèka ghâmpang maso'. Dhâddhi, ketika panjhennengngan sadhâjâ manabi mamondhuka ana', manabi ana' nèka mangkat sekolah, parèngè nasèhat. "Na', dâ' langka dâ' ghuru, pasenneng atèna ghuruna, to'ati ghuruna, ajhâri tata kramana ghuruna." Anèka sè biyasa ènasèhataghi oleh ulama-ulama tempo dulu. Anèka mungkin sè bânnya' ta' patè ghulâ sareng panjhennengngan parhatèyaghi. Padahal anèka bisa marasuk dâ' ana' ghulâ sareng panjhennengngan. Akadhi napa Imam Malik nèka termasuk ulamaul hadis sè terdepan, aghâdhuwi kètab namanya Al-Muwatta, sè èhafal kalabân Imam Syafi'i. Imam Malik nèka termasuk ghuruna Imam Syafi'i, sè aberri' pendalaman èlmo termasuk èlmo hadis dâ' Imam Syafi'i. Sè dhimèn dhâddhi ulama Haramain, sè dhâddhi ulama Makkah Madinah bân dâ' sadhâjâna. Nèka Imam Malik. Nah, mènangka dâri ka'dinto. Karna ghellâ' neng ayat ka'issa, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Dhâddhina orèng sè andi' èlmo nèka pastè angkat derajat kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi napa ghulâ sareng panjhennengngan bisa nganterraghi pottra ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ untuk dhâddhi orèng sè angkat derajat? Padahal ta' langkong, ghi. Bânnya' neng masyarakat nèka, ana'na nèka èmamondhuk ka'dissa', ka'dissa'. Tapè rèng seppona, "Iyâ, tang ana' sabâ' ka'dissa', dissa'. Ma' ta' saporana, mè' ta' dhâddhi orèng sè èkamanfaati masyarakat. Arapa yâ mè' ta' dhâddhi orèng sè molja neng masyarakat? Anapa?" Nah, manabi bâdâ dâ' nèka. Dhimèn bâdâ carèta, ghulâ nèka samangkèn kana carèta tok, ngghi. Dhimèn bâdâ carèta. Carèta nèka èsebbhuttaghi neng kitab Taurat bân ènukil kalabân Syekh Nawawi Al-Bantani. Bâdâ carèta dâ' nèka. "Kana rajulan fi Bani Israila jama'a tsamanina tabutan." Dhimèn nèka bâdâ rèng lakè'. Neng Bani Israil nèka orèng sè alèm. Ngompollaghi 80 pettè. 80 pettè nèka maksodda napa? Èlmo-èlmo sè bânnya' nèka, angghepla nèka tab-kètab nèka 80 kètab, sadhâjâna nèka alèm. Sadhâjâna nèka ngaonèngè. Entar ka'dissa' èlmona èkala' nèka. Entar ka'dissa' ajhâr bisa, entar ka'dissa' bisa nèro, semmowana ghâmpang ètèro. Tapè napa? Tapè orèng nèka tidak bisa mengambil manfaat dari èlmona, ta' buka aberri' manfaat dâ' orèng laèn. Dhibi'in nèka ta' bisa ngambil manfaat. Anapa mè' bisa adâ' nèka? Mana ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka aberri' wahyu, nyoro dâ' nabi sè bâdâ è ka'dissa' untuk entar dâ' orèng lakè' nèka untuk aberri' nasèhat. "Qul li hadzal rajul," wahai Nabi Allah, ongkapaghi, kabâlâ dâ' rèng lakè' ghellâ' rowa sè andi' èlmo sè bânnya'. Ayo katakan, napa sè pertama itu? Rahasiana malè èlmo nèka manfaat barokah, pertama, la tuhibbid dunya. Ajhâ' senneng dhunnya. Boh, Ustad ghellâ' mè' mangkat ka'dinto ngangghuy mobil. Ah, torè, ècarèta'aghi nèka. Napa Perbeda'anna orèng senneng dhunnya bân orèng andi' dhunnya. Nèka berbeda. Dhimèn bâdâ orèng alèm. Nèka carèta terros nèka. Asmaèpon Abu Hasan Asy-Syadzili. Pendirina Tarekat Syadziliyah. Aghâdhuwi pottra sè nyamana Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bânnè pottra, morèd nèka. Abu Hasan Asy-Syadzili nèka termasuk ulama tarekat sè soghi. Pakayanna nèka termasuk pakayan sè palèng larang. Manabi entar dâ' toko, anèka mellè pakayan sè palèng larang. Coba, pèngghir apa, kanan panjhennengngan nèka pakayan sè palèng larang nèng sèra? Ngghi. Oke. Sè palèng larang nèka, Din, lè'-alè' sè ngangghuy toga nèka. Sakè' atoga'an, ghi' ahias, salantheng-ghântheng, din-raddhin. Anèka Abu Hasan. Ketika Abu Hasan Asy-Syadzili nèka ngèssè'è pangajiân neng masjid. Nah, samè neng ka'dinto biyasana bâdâ pangajiân, molaè dhimèn nèka la bâdâ. Nah, pas bâdâ sala sèttong morèd nèka termasuk morèd sè kritis, mandeng terros dâ' Abu Hasan Asy-Syadzili nèka. Mandeng terros sampè' singkat carèta pangajiân nèka lastarè. Nah, sampè' singkat carèta pangajiân nèka lastarè, akhèrra sala sèttong morèd sè cerdas ghellâ' ka'dissa' atanya dâ' Abu Hasan Asy-Syadzili, "Wahai Abu Hasan Asy-Syadzili, panjhennengngan nèka ngajhârraghi dâ' morèdda, dâ' ghulâ sareng ca-kanca sè laèn untuk ta' senneng dhunnya. Untuk ta' senneng dâ' dhunnya. Ta' sampè' dhunnya nèka menjadi tujuan odi' kita. Tapè anapa panjhennengngan sè èangghuy nèka pakayan terbaik? Ta' samangkèna nèka entar apidato ngangghuy mobil terbaik, Alphard, Pajero, atau napa. Nah, ka'dimma ajhârna panjhennengngan dâ' ghulâ sareng panjhennengngan nèka soro ta' senneng dâ' dhunnya?" Ca'èpon Abu Hasan Asy-Syadzili, aghellâ' Abu Hasan Asy-Syadzili. "Sè senneng dhunnya rèya engko' apa kakè? Saya memakai pakaian terbaik itu tidak sedikit pun masuk ke dalam hati. Ta' sedikit pun masuk dâ' atè. Yâ mon kakè sè tergoda, yâ berarti kakè sè senneng dâ' dhunnya." Napa intina? Orèng aghâdhuwi dhunnya nèka belum tentu senneng dâ' dhunnya. Napa sè maksod orèng senneng dâ' dhunnya nèka? Dhunnya nèka èpèkkèr terros, saèngghâna orèng nèka lalai dâ' ibadah. Oh, dhunnya nèka èpèkkèr terros, saèngghâna bâdâ sombhângan mabeccè' jhâlân, anèka ta' endâ' sè aberri'â. Karena apa? Mon èsabâ' dâ' jhâlân, dâgghi' pèssè rèya akorang. Nah, anèka termasuk orèng sè senneng dhunnya. Tapè mon orèng nèka dhunnyana bânnya' nèka, ketika bâdâ santunan ana' yatim, biyasana ka'dinto bâdâ santunan ana' yatim. Manabi Muharram bâdâ, ghi? Ghi. Torè praktèkaghi dâggu' nèka, ketika bâdâ orèng entar langsung 1 juta, 2 juta dâ' nèka. Loh, 1 juta, 2 juta itu kan untuk misalnya bubuhan sè ta' parapa, ta' dengan ko' ta' senneng dâ' dhunnya. Praktèkaghi dâggu' ngghi. Nah. Anèka, Po. Dhâddhina orèng senneng dâ' dhunnya nèka, dhunnya nèka seakan-akan menjadi tujuan odi'na. Tapè orèng sè ta' senneng dâ' dhunnya nèka maku artana bânnya', anèka dunya itu hanya dijadikan mazra'ul akhirah. Mazra'atul akhirah, èdhâddhiyâghi sabâna akhèrat. Carètana dâ' nèka polè, kaulâ carèta polè nèka. Kè Hamid nèka dhimèn, Kè Hamid Pasuruan ghi, salah satu waliullah sè makemma nèka bâdâ neng Masjid Pasuruan, Masjid Jami' Pasuruan. Pernah dâ' ka'dissa'? Pernah ghi? Samangkèn è adâ'na nèka ampon èpabhâghus. Èpapadâ miniatur Madinah, ca'èpon. Èngghi jâ' orèng sè aziarah tamba bânnya'. Bânnè aziarah dâ' makam Kè Hamid, tapè aziarah dâ' Payung Madinah. Paling tidak aziarah ta' ngghi? Ngghi. Dhimèn Kè Hamid nèka, bâkto zaman ka'dissa' orèng aghâdhuwi mobil nèka jarang. Tapè Kè Hamid bâkto ka'dissa' la ampon aghâdhuwi mobil. Suatu saat, èngghi bâdâ, la pastè bâdâ orèng nga' nèka. Orèng sè berani, orèng sè punya mental, sè atanya. Aprotes dâ' Kè Hamid, "Wahai Kèyaè, biyasana manabi orèng aghâdhuwi èlmo nèka ta' memperhatikan terhadap masalah dhunnya. Anapa panjhennengngan mè' aghâdhuwi mobil sè ta' èghâdhuwi dâ' oleh masyarakat sè laèn?" "Oh, ghi, oh, iyâ, iyâ, iyâ. Nah, ya wis, setia kakè noro' engko'." Èajhâk sareng Kè Hamid nèka. Èajhâk pas èparèngè gelas. Parèng gelas sareng Kè Hamid nèka, napa, dituangkan, dituangkanè, apa, èsèlènè aèng. Èpaagâ' full gelas nèka, ngghi. Cabadhâk, nyongghu ghulâ sariawan polana. Saporana kita, alhamdulillah nèka. Nah, enten ghulâ ta' sariawan. Nèka. Ètotta' dâ' nèka, salastarèna ètotta' nèka. Pas èajhâk. Sareng Kè Hamid nèka èajhâk maso' dâ' mobilla, pas Kè Hamid sè nyetir. Dhâbuna Kè Hamid, "Eh, engko' nètèbhâ dâ' kakè aèng sagellas rèya, dâ' padumpa'aghi, dâ' padumpa'aghi, jâgâ paongghuwân." Nah, akhèrra sareng Kè Hamid nèka, orèng ghellâ' kassa' èajhâk dâ' maso' dâ' mobilla, pas Kè Hamid nyetir. Èghibâ keliling Pasuruan. Ècarèta'aghi arèya dâ' nèka, arèya masjid dâ' nèka, sadhâjâna nèka. Orèng ka'dissa' fokus ajâgâ aèng nèka. Karena apa? Karena tako' napa orèng nèka ajâgâ aèng, fokus dâ' aèng? Tako' napa? Tako' dumpa. Masya Allah, Pak Tinggi nèka luar biasa semangat nèka. Tako' dumpa. Karena napa ca'èpon Kè Hamid? Sènga' jâgâ aèng rèya dâ' sampè' dumpa. Lastarèna ka'dissa', salastarèna abit è ghâbâlân jhâlânan sekitar setengah jam, pas toron. Pas toron, orèng nèka tè-ngatè toron tako' dumpa. Lho, dâ' remma, ca'èpon Kè Hamid. Dâ' remma ghellâ' pemandangan sè ghellâ' ro ghântheng, yâ. Senneng, yâ. Akadhi napa, Kèyaè, ghulâ ta' bisa anikmati dâ' ghulâ sareng panjhennengngan soro ajâgâ dâ' aèng. Lah, ca'èpon Kè Hamid, arèya padâna manabi kèyaè sadhâjâ. Dâ' jhelling kèyaè rèya orèng andi' roma ghântheng, orèng kèyaè rèya andi' mobil ghântheng, dâ' jhelling rèyanna. Karena apa? Karena roma bân mobil sè ghântheng nèka ta' sedikit pun maso' dâ' pèkkèranna, ta' sedikit pun maso' dâ' atèna. Napa sè èpèkkèrraghi? Anèka ommat. Dhâddhi nèka kèyaè nèka akadhi rèng lakè' sè ajâgâ aèng ghellâ' ka'dissa'. Maku kèyaè misal aghâdhuwi mobil sè ghântheng, bukan untuk nèka. Tapè apa ca'èpon Gus Dur? Untuk keselamatan. Untuk keselamatan. Maka bâdâ'aghi orèng sè senneng dhunnya bân orèng sè andi' dhunnya nèka bidâ'aghi. Karena mon orèng nèka andi' dhunnya pas èkoca' senneng dhunnya, bânnya' sahabat sè kalèro dhâggi'. Utsman bin Affan nèka orèng soghina orèng. Abdurrahman bin Auf orèng soghina orèng. Dhâddhina, dâ' senneng dhunnya nèka maksodda jangan sampai dunia itu menjadi tujuan hidup kita. Odi' nèka terlalu sebentar, Ma'. Ghulâ sareng sampèyan nèka nunggu matè. Tadâ' sè pastè neng dhunnya nèka kecuali matè. Manabi ghulâ nèka sadhâjâna senneng dâ' dhunnya, pakè dhunnya nèka sè bhâkal nyèksa dâ' ghulâ sareng panjhennengngan. Tapi ketika dunia itu kita jadikan ladang akhirat, maka dunia itu nanti yang akan menjadi penyebab kita masuknya ke dalam surga. Sadhâjâna nèka. Sè kedua, ca'èpon. Pertama, la tuhibbid dunya. Sè kedua nèka, la tuhibbis syaitan. Ajâ' sampè' adhâddhiyâghi saitan nèka kanca. Napa contona sakonè' nèka, ngghi? Ghellâ' misalla bâdâ orèng èajhâk, anèka, cèk, anu, atha-kantha bâdâ contona nèka. Ayo, hadir dâ' prosesi wisuda tasyakur imtihan neng Sengon. Sapa sè ceramah? Tao sè ceramah macem ta' terkenal, palèng la ta' nyaman. Jâ' ka engko' ta' entara, anèka nyamana tusahibis syaiton. Karena ta' nyaman, la bhendher ongghuwân ta' nyaman. Tapi kalau tidak berangkat ke sana, maka nèka orèng èpakala saitan. Mon ca'èpon sèttonga, dinah engko' mangkadhâ, niyat nerrakadhâna atè. Pasti bâdâ sè manfaat mungkin. Apa sè èkoca' nèka pasti bâdâ manfaat. Anèka nyamana tukhalifus syaitan. Mon orèng sè dâ' nèka berarti ta' akancaè saitan. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan terro èlmo manfaat barokah, pertama nèka dâ' sampè' kaulâ nèka adhâddhiyâghi saitan kanca. Aberri'â misal saporana aghâdhuwi kalebbiyan arta. Misal aghâdhuwi obâng 50.000, bâdâ santunan ana' yatim. Dinah la engko' aberri'â 10.000. Pèkkèr-pèkkèr polè. Mon 10.000 rè kan ollè roko' cap napa samangkèn? Ngghi. Bâdâ pokon roko' nèka ngghi, bânnya' mala ngghi. Ngghi, bânnya' ngghi. Anèka ngghi. Tapè, ca'èpon, anèka antara sètan bân malaèkat nèka perrang. Mon kaulâ sareng panjhennengngan nèka pagghun nyabâ' dâ' kotak sè èsebbhârraghi ghellâ' kassa', berarti kaulâ sareng panjhennengngan nèka ta' abhârengngè sètan. Tapè mon kaulâ nèka ta' dhâddhi aberri', bahkan èsabâ' untuk kepentingan dhibi'in, berarti kaulâ nèka termasuk temmenna napa? Oh, temmenna sètan coma lè'-alè' nèka. Bhunten, lè'-alè' sè ngoca' ngghi. Anèka sè kedua. Sè katello', carana kaulâ sareng panjhennengngan nèka mala èlmo ollè manfaat barokah, la tu'adzi musliman. Ajhâ' sampè' nyakè'è dâ' atèna orèng Islam. Terutama dâ' tatangghâ. Kaulâ nèka termasuk orèng sè ajhâr akadhi panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana neng sèttong carèta nèka, atau sèttong hadis nèka adhâbuwâghi dâ' nèka. "May yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Anèka bab tatangghâ ngghi. Nyelentang sakonè' dâ' bab tatangghâ. Karena nèka bagian dari nyakè'è atèna orèng Islam. Ca'èpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, standarda, okoranna orèng nèka iman dâ' Allah bân arè akhèr, sala sèttongnga anèka adalah falyukrim jarahu. Kaulâ sareng panjhennengngan nèka èsoro amolja'aghi tatangghâ. Sampè' kaulâ sareng panjhennengngan nèka nyakè'è tatangghâ. Dhimèn nèka bâbâjâ carèta. Carèta orèng alèm namanya Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri nèka neng sèttong carèta termasuk tabi'in sè pernah èsosoè kalabân sala sèttong rajina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ibu'na nèka dhâddhi budhâ'ân. Anèka ana'na saorèng budhâk, tapè dhâddhi orèng sè sanget alèm. Orèng sè palèng alèm, sala ghântheng ghi' alèm. Suatu saat, Hasan Al-Basri nèka, selain kegiatanna nèka molang, kegiatanna Hasan Al-Basri nèka mowang aèng dâri kamarra. Mowang aèng dâri kamarra. Suatu saat, karena Hasan Al-Basri nèka termasuk orèng sè senneng dâ' tatangghâ, akhirnya Hasan Al-Basri nèka sakè'. Ketika Hasan Al-Basri nèka sakè', akhirnya sadhâjâna tatangghâ nèka dâteng arbondong-bondong. Termasuk jhughân Hasan Al-Basri nèka aghâdhuwi tatangghâ è attassa compo'na. Dâlemma Hasan Al-Basri ka'dinto barangkali manabi neng Bantur nèka ghulâ ghellâ' ajhâlân rèng-pèrèngan ka'dissa' la. Onèng rèng-pèrèngan ghi? Compo'na nèka bâbâ, è attassa nèka bâdâ compo' laèn. Tatangghâna Hasan Al-Basri nèka orèng Kristen, orèng Nasrani, sè ta' padâ akidana kalabân Hasan Al-Basri. Dhâddhina, jeddhingnga tatangghâna nèka pas è attassa kamarra Hasan Al-Basri. Sèngkat carèta, ketika Hasan Al-Basri nèka sakè', sadhâjâna tatangghâna nèka dâteng, ta' terkecuali tatangghâ ghellâ' sè orèng Kristen ka'dissa' ghâjhun dâteng. Ketika dâteng maso' dâlem kamarra nèka, anapa, pessing kan apa? Lasèng. Ngghi, kan to padâ bhâsana lasèng. Ngghi, ngghi, padâ ngghi berarti ngghi. Lasèng. Wah, mè' cè' lasèngnga jâ pon tatangghâna ghellâ'. Èolatè neng pojo'na nèka ternyata pipana nèka, pipana tatangghâna ghellâ' sè Kristen nèka bâdâ sè bocor. Sè sareng Hasan Al-Basri nèka ètadâhi kalabân baskom. Onèng baskom panjhennengngan? Oh, Masya Allah, panjhennengngan nèka orèng alèm sadhâjâ ternyata. Nah, baskom. Dhâddhina orèng tatangghâ ghellâ' sè Kristen nèka takerjhât, "Ya Allah, berarti lasèngnga kamarra Hasan Al-Basri nèka aghâr-aghârâ napa kamar mandi ghulâ sè bocor." Dhâddhina orèng nèka todus. Ghârâ-ghârâ todus, "Wahai Hasan Al-Basri, anapa empèyan mè' ta' adhâbu dâ' bahwa kamar mandi ghulâ nèka bocor, saèngghâna ghulâ nèka bisa mabeccè'?" Hasan Al-Basri nèka coma senyum. "Anapa? Anapa mè' ta' adhâbu?" Nèka senyum terros Hasan Al-Basri nèka. Tanya'aghi polè, "Anapa? Ghân bilâ kamar sè bocor nèka?" Asenyum polè dâ' nèka. Padâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka. Masya Allah, orèng Bantur nèka kan, orèng Pringgondani kan terkenal alos-alos ngghi. Ketika ghulâ èdhâbuwâghi, "Mantowana rèng ka'emma è Malang?" "Orèng Pringgondani." "Wuh, orèng Pringgondani." Anapa? Los-alos ngghi. Manabi asarèn. Nah, dhâddhina singkat cerita, Hasan Al-Basri nèka èdessa' nèka, mulai bilâ socor nèka? Ah, ghi' buru. Sekitar berapa tahun yang lalu. Bâdâ sè ngoca'aghi neng carètana nèka 20 taonan. Ah, kuat panjhennengngan nga' nèka? 20 taon, napa nè, nangghung, bânnè nangghung, anikmati kemmèna tatangghâ, angghep nga' nèka ngghi. Tapè Hasan Basri nèka ta' adâ' nèka. Ta' sedikit pun Hasan Al-Basri nèka sakè' atè. Ta' sedikit pun Hasan Al-Basri nèka bâji' dâ' tatangghâna. Kenapa? Èdessa' nèka polè karena ca'èpon Hasan Al-Basri, anèka ajaranna agama Islam. Napa ca'èpon? "May yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim jarahu." Dhâddhina ca'èpon Nabi, orèng sè iman dâ' Allah, iman parcajâ dâ' bahwa kaulâ sareng panjhennengngan nèka paghi' matè, kemudian neng arè kiamat, sadhâjâ amal kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka bhâkal èpertanggungjawabki, apa, dipertanggungjawabkan, sala sèttongnga nèka menyennengngaghi atèna dâ' tangghâ anèka. Dâri ka'dissa' ngghi akhèrra tatangghâ ghellâ' sè non-muslim kassa' dhâddhi Islam. Nah, mènangka dâri ka'dinto, manabi kaulâ sareng panjhennengngan arassa'aghi èlmona kaulâ sareng panjhennengngan nèka ta' bisa aberri' manfaat, ta' bisa adhâddhiyâghi kaulâ sareng panjhennengngan nèka orèng sè lebbi molja, orèng sè lebbi bhâghus, bisa jadi kaulâ sareng panjhennengngan nèka ada tiga hal nèka sè kaulâ sareng panjhennengngan harus perbaiki. Pertama, jangan sampai dunia itu menjadi tujuan akhir kita. Tapi bagaimana dunia itu dijadikan wasilah untuk menambah amal kita baik di dunia dan akhirat. Itu pertama. La tuhibbid dunya. Sè kedua, jhâ' sampè' sètan nèka dhâddhi kancana kaulâ sareng panjhennengngan. Kadhi napa? Jangan sampè' kaulâ sareng panjhennengngan nèka noro' dâ' lalampana sètan. Karena memang lampana sètan nèka senneng, Ma', menyenneng. "Innal jannata tuhwa bil makarih." Karena sowarghâ nèka èkelilingè dâ' sadhâjâna sesuatu sè ta' nyennengngaghi. Contona, panjhennengngan samangkèn nèka insyaallah dalam kondisi lapar. Lapar ngghi? Alhamdulillah, berarti panjhennengngan manossa. Ngghi. Ngghi. Lapar? Ngghi, berarti panjhennengngan manossa. Ah, nèka pèkkèrra, "Bilâ sè marèya nèka? Bilâ sè marèya nèka?" Kaulâ ghellâ' è-WA, mon pas anu apa, anèka abhuk-rembhuk nèka lebbi sakejjhâ' dâri kori'in bânnè abhuk-rembhuk nyamana nèka ngghi. Dhâddhina, èpalanjhângnga sakonè', insyaallah sampè' jam 2. Kuat? Alhamdulillah, kuat. Lè'-alè' kuat? Masya Allah, nèka termasuk alè'-alè' sè molja paghi' è dhunnya kalabân akhèrat. Berani mengungkapkan apa yang dirasakan, ghi. Ngghi. Enten. Palèng lobârâ ghi' korang sajhâm aghi' nèka. Bâli dâ' dhâbu sè ghellâ', bahwa memang dhunnya nèka atau sowarghâ nèka dikelilingi dengan sesuatu yang kita tidak senangi. Toju' bit-abit ngajhi, anèka sèttong ngantok. Nomer dua, apa sè èkaanona? Dhâddhina susah èlmo nèka maso'. Coba kaulâ sareng panjhennengngan tahan sakonè'. Enten ta' kèra sampè' maghrib, magu sampè' jam 2, ta' sakè' sampè' maghrib ghi. Nah, coba kaulâ tahan sakonè', bi' kaulâ nèka ècarèta'aghi napa sè pernah èbâca. Pertama, cèpon, ghân kamma nèka bi' kaloppaè sè èdhâbuwâghi bi' kaulâ nèka. Ya. Pertama nèka, memang sowarghâ nèka dikelilingi dengan sesuatu yang kita tidak senangi. Manabi naraka nèka èkelilingi bisyahawat, sesuatu yang kita senangi. Manangka kaulâ sareng panjhennengngan, anèka rata-rata orèng seppo nèka. Manabi panjhennengngan terro èangka'a dârâjhâddhâ dhunnya bân akhèrat, ayo kaulâ sareng panjhennengngan dampingè na' poto sareng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dampingè na' potona kalabân kasanggupna panjhennengngan. Maksimallaghi. Empèyan napa bhâi nè maksimallaghi. Karena apa? Pemberian terbaik orang tua nèka, orèng seppo nèka, ana' sè soleh bân soleha. Dâ' ghunana, Ma', dâ' ghunana, Bu, empèyan aghâdhuwi obâng bânnya' samangkèn. Manabi panjhennengngan paghi' sobung omor, na' potona panjhennengngan nèka atokaran. Adâ' ghunana panjhennengngan aghâdhuwi tana hektar-hektar, manabi paghi' ana'na panjhennengngan ta' enga' untuk adu'aaghi panjhennengngan sadhâjâ. Dâ' remma koncina kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ malè molja è dhunnya kalabân akhèrat? Ayo, dampingi na' potona sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka. Sabâ' neng tempat pendidikan, sabâ' neng tempat sè bhâghus, saèngghâna paghi' ana'na kaulâ sareng panjhennengngan nèka dhâddhi ana' sè bisa ngangkat dârâjhâddhâ panjhennengngan dhunnya kalabân akhèrat. Kaulâ aghâdhuwi carèta nèka, anèka untuk lè'-alè' nèka. Aghâdhuwi carèta dâ' nèka. Beberapa hari yang lalu nèka kaulâ aghâdhuwi, bâdâ acara, acara reunian ca-kanca seorda dâri Kabupaten Sampang, sè pernah akuliah neng Malang. Sala sèttong sè dhâddhi senior nèka samangkèn jhughân dhâddhi DPR neng Sampang. Anèka acarèta, teppa'na pi-ngopi santai nèka. Acarèta keluh kesah ketika itu. Dia bilang, ceritanya gini, dia selama kuliah di Malang, hanya 3 bulan merasakan kos. Hanya 3 bulân nèka ngekos. Salebbina na'-kana' nèka nompang dâ' kancana, nompang dâ' kancana neng sèttong tempat sè laèn. Karena memang rèng seppona nèka orèng ta' mampu. Anapa mè' ta' mampu? Kaulâ jhughân lastarè nyampè' dâ' compo'. Dhâddhina salama 4 taon nèka ngrasa'aghi kos coma 3 bulân. Lastarè nèka pinda dâ' tempat sèttongnga kancana, pinda dâ' tempat sè laèn. Kalambhina hanya yang ada di dalam tas. Kalambhina na'-kana' nèka hanya ada yang di dalam tas. Tapè na'-kana' nèka aghâdhuwi keinginan yang besar. An kadhâ' lè'-alè', terutama sè ampon kelas tello' aliyah. Anèka aghâdhuwi keinginan yang besar. Akhirnya akuliah, sambi akuliah, sambi alako. Untuk biaya dhâ'âr saarè-arè nèka dâri lakona. Untuk tempaddhâ nèka nompang dâ' kancana, saèngghâna nompang nèka bâdâ 7 bulân. Lastarè ka'dissa' bâdâ sèttong organisasi, pas anèka neng tempat organisasi nèka sampè' lulus. Dhâddhi neng ngrasa'aghi kos nèka 3 bulân. Sè èdhâ'âr bân arèna itu adalah kerja. Tapè samangkèn, setelah na'-kana' nèka lulus, pan-bârâmpan kalè kaulâ apangghi. Karena kaulâ sèmèn ketika sama-sama mahasiswa, kaulâ neng UIN, anèka neng Unmer. Sering ketemu di Jawa Timur, mahasiswa penulis, ngghi pangghi. Karena nèka ana' nèka semangat lagi. Ketika sudah lulus, dia itu karena mempunyai kemampuan yang luar biasa, akhirnya ditarik ke Jakarta menjadi asisten salah satu Menteri Pemuda dan Olahraga, dhimèn salastarèna Imam Nahrawi nèka. Lastarèna ka'dissa', akhirnya pulang ke desanya calon DPR dan jadi. Anèka nunju'aghi dâ' lè'-alè' sadhâjâ bahwa akuliah, nambâ èlmo, ngabdi dâ' èlmo itu bukan soal biaya. Tapi seberapa besar dirimu ingin mengangkat derajat kedua orang tuamu? Seberapa besar keinginanmu untuk merubah nasibmu? Diakui atau tidak, yang bisa merubah nasib orèng dhisa nga' kaulâ nèka èlmo. Kaulâ nèka rèng dhisa kadhi panjhennengngan sadhâjâ. Saporana ngghi, kaulâ nèka ta' toman asakola. SMP ta' toman asakola. MTs ta' toman asakola. MA ta' toman asakola. Kaulâ nèka nyo'on mondhuk ngèrèng persamaan. Tapi tahaddus bin ni'mah, kaulâ menjadi lulusan terbaik dhimèn ketika kuliah. Saèngghâna ketika dhâddhi dosen nèka kaulâ èpènta sareng kampus. Anapa? Karena kaulâ bâkto ka'issa ketika akuliah terro ongghu dâ' remma kaulâ nèka bisa mengalahkan yang lain dalam arti yang positif. Dhâddhina kaulâ ca'èpon kaulâ ngolatè ghellâ' lè'-alè' sè ghellâ' nèka. Insya Allah, tanamkan dalam pikiran kita bahwa kalian itu adalah orang yang hebat. Bân dâ' rèng seppona, jangan sampai putus harapan mereka. Na'-kana' nèka aghâdhuwi keistimewaan masing-masing. Dâ' sampè' bâdhi dhing-bhândhingngaghi ka ana' sèttong bân laèn. "Wuh, mon tang ana' budhu dâ'," ta' osa adâ' nèka. Ana'nya panjhennengngan nèka dhâbuwâghi sè bhâghus terros. Panjhennengngan pernah mèreng tartil Al-Qur'an terbaik, mon manabi sè ka Mekka nèka biyasa. Nyamana Imam Sudais. Pasti bânnya' sè onèng, ghi. Sowarana nèka korang lebbi nga' ghulâ ghellâ' kassa. Imam Sudais nèka bânnya' ghulâ sakonè' ta' ghi. Imam Sudais nèka ghi' kènè'èng neng manakib nèka termasuk orèng sè nakal. Termasuk orèng sè mon kanto nèka nakal, jarang bisa èator. Tapè rèng seppona nèka, rèng seppo binè'en ketika Imam Sudais nèka aghâbây ola, "Wis, kakè pergi dâ' sa, pergi dâ' tanah haram, dhâddhi imam haram. Dhâddhi kakè nyèngghâ dâ' sa, dhâddhi imam haram." Itu yang diungkapkan. Mon samangkèn kadhâng-kadhâng bhunten, "Adhu, kakè cè' langkana dâ' engko', Cong. Kakè bilâ dhâddhi orèng sè molja." Ta' dâ' nèka. Du'aaghi ghulâ sareng panjhennengngan nèka bahwa sanakal-nakal ana'na ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka, mon bi' ghulâ sareng panjhennengngan nèka èdu'aaghi, bhâkal dhâddhi ana' sè molja. Èngghi akadhi Imam Sudes kassa. Wes kakè dâ'ssa. Dâ'ssa kakè entar dâ' haram. Nakal kakè entar dâ' haram. Kakè jâ moghâ-moghâ dhâddhiyâ imam haram. Bânnè imam haram, imam haram artèna imam Mekkah. Sampè' samangkèn, maghulâ seppo, sowarana bhâghus. Oleh ka'dinto, torè pottrana ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka kawal sampè' pendidikan terakhir. Dâ' sampè' ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka mon ana' aghâdhuwi kemauan sè tèngghi, dampingi. Dâ' mèkkèrè masalah obâng. Kalau dia punya keyakinan yang baik, pasti biaya sè èghâdhuwi ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bhâkal paghi', bhâkal èbâles sareng pottrana panjhennengngan sadhâjâ neng dhunnya kalabân akhèrat. Mènangka dhing-kadhinto, bâdâ sèttong makalah notobi dâ' rembhuk ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tu. "Fa kaifa nahnu nadhunnu khairan atau au najihan bil aulad?" Bagaimana kita itu akan menyangka, mempunyai sangkaan kuat kalau anak itu akan menjadi orang yang baik? "Idza kana fil usrati jahilan." Atau "Idza nasya'u fil usrati jahilan." Kalau mereka itu hidup di keluarga yang bodoh. Maksudnya bodoh nèka ètafsiri kalabân ulama nèka, ai aridun an tarbiyatil aulad. Dhâddhina orèng sè ta' andi' kapedulian dâ' pendidikanna ana'. Dhâddhi ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ta' osa ngolatè ghulâ sareng panjhennengngan nèka bhâjingan, rèng tanè dâ' nèka. Bânnya' orèng soghi, bânnya' orèng sukses nèka berangkat dâri rèng tanè. Bânnya'. Misalnya panjhennengngan pernah nyongngo' TV Trans 7, Trans TV, anèka Khairul Tanjung, di antara orèng sè sukses, di antara orèng Islam sè sukses, 10 orèng terkaya di Indonesia nèka berangkat dâri orèng tanè. Rèng seppona rèng ta' andi', Ma'. Tapè napa? Rèng seppona nèka selalu memberikan semangat dâ' na' potona. Dhâbuna Mbah Mun dâ' nèka. Dhâbuna Mbah Mun nèka. Rèng towa nèka, tugassa nèka nganterraghi ana' untuk dhâddhi ana' sè molja. Ta' peduli ghulâ sareng panjhennengngan nèka, orèng mèskèn, orèng soghi, bhâjingan ataupun bhunten, yang penting bagaimana anak ini nanti menjadi orang yang mulia dunia dan akhirat. Moghâ-moghâ dhâdhâbuwân sakonè' nèka bâdâ manfaat bân barokahna, saèngghâna na' poto ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka dhâddhiyâ na' poto sè soleh, solehah, sè bisa ngangkat dârâjhâddhâ ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhunnya kalabân akhèrat. Payakin bahwa ana' sè ka'dinto nèka dhâddhi ana' 10 taon aghi', 5 taon aghi', dhâddhi ana' sè molja, dhâddhi ana' sè sukses. Ta' osa ghulâ berprasangka ana' nèka akan hidup di sini. Bisa jadi dia akan menjadi orang yang hidup di daerah, di kota Malang, dhâddhi rektor, dhâddhi kiai Malang, ataupun di mana saja. Kenapa? Torè ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ payakin bahwa ana' ghulâ sareng panjhennengngan nèka sadhâjâ aset sè terbaik yang harus dijaga, yang harus dikawal, saèngghâna mereka bisa mengangkat dârâjhâddhâ panjhennengngan sadhâjâ dhunnya kalabân akhèrat. Moghâ-moghâ bâdâ manfaatdhâ, korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, ghulâ enten ta' acarama ghellâ' coma atacarèta, manabi bâdâ dhâdhâbuwân sè korang parjhughâ dâ' ma'nana panjhennengngan sadhâjâ, nyo'on sapora. Akhèr pamator dâri abdhina, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.